Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Аллагьгъа артыкъ битмейген макътавлар, шюкюрлер болсун, я Аллагь. Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратды. Булай Аллагьу Тааланы лап да сыйлы каламы Къуран. Къуранны сыйлайгъанлардан этген бизин. Къуранны къадрин, гьюрметин билегенлерден этген. Шулай мажлислеге жыйылмагъа, гелмеге Аллагьу Тааланы уьйретеген, Аллагьны китабын, Къуранны уьйретеген, уьйретеген шулай мажлислеге ортакъчылыкъ этмеге бизге насип этген Аллагьгъа артыкъ битмейген макътавлар болсун. Озокъда, бизин гьюнерибиз тюгюл, бизин бажарывлугъубуздан тюгюл, бизин бусурман болгъаныбызда, шулай мажлислеге гелмеге бизге насип болагъаны да, бири де бизин гьюнерибизден тюгюл, Аллагьу Таала бизге берген ниъматдыр, Аллагьны яхшылыгъы, Аллагьдандыр. Аллагь да оьзюню уллулугъуна лайыкълы кюйде, тийишли кюйдеги макътавлар, шюкюрлер болсун, я Аллагь. Инсанлагъа, къардашларым, ёлдашларым, инсанлагъа, бусурманлагъа Аллагьу Тааладан дагъы уллу ниъмат, дагъы уллу яхшылыкъ ёкъдур Къуран. Аллагьу Тааланы китабы Къуран лап да уллу ниъматдыр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны умметине, бизге, бусурманлагъа. Къуран буландыр, къардашларым, ёлдашларым. Къуран буландыр, Аллагьны китабы булан дюнья, ахыратны талайлыгъы. Дюньяны да талайлыгъы, ахыратны да талайлыгъы бары да Къуран булан байлавлудур, къардашлар. Къурандан, Аллагьны китабындан сыйлы зат ёкъдур, ёлдашлар. Къурандан уллу зат, ондан артыкъ зат ёкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде бар: فضل كلام الله سبحانه وتعالى على سائر الكلام كفضل الله على خلقه. Аллагьу Тааланы каламыны сыйлылыгъы деген Пайхаммар алайгьиссалам. Ай, Къуранны, Аллагьны каламыны сыйлылыгъы башгъа каламлардан, башгъа затлардан, оьзю Аллагьу Таала нечик сыйлы буса оьзюню яратгъан халкъындан, она шону йимик сыйлыдыр деген Пайхаммар алайгьиссалам. Къурандан уллу зат, Къурандан сыйлы зат ёкъ. Бусурман адам гече-гюн Къуран булан байлавлу болмакъ, Къуранны охуй туруп, Къуранны гьифз этип, Къуран булан амал этип, уллу насипдир, уллу яхшылыкъдыр Аллагь. Аллагьу Тааланы янында айрыча абуру бар, айрыча сыйлылыгъы бар гече-гюн Къуран булан турагъанланы. Къуранны охуп, Къуран булан амал этип, шулай юрюйгенлени Аллагьны янында айрыча сыйлылыгъы бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къуранны гёнгюнден билеген адамны, шогъар къыямат гюн ахыратда нечик даража бар экенни Пайхаммар алайгьиссалам оьзюню гьадисинде англатгъан. يقال لصاحب القرآن يوم القيامة: اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرؤها. Къуранны гёнгюнден билеген адамгъа, Къуранны гече-гюн охуй туруп, Къуран булан амал эте туруп, шулай юрюген адамгъа къыямат гюн айтылынажакъ деген. Ай, озокъда, Аллагьу Таала айтажакъ. Ахыратда къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала Къуранны гёнгюнден билип, шону булан юрюген адамгъа айтажакъ: «Оху», — деп айтажакъ. Ва гётерилме де гётерил дежек. Ай, даражалагъа женнетдеги. Шу дюньяда арив охуйгъанда йимик шолай оху. Сени ахыр токътайгъан даражанг шо ахырынчы аятдадыр деп, муна шулай айтылынажакъ. Къуранны гёнгюнден билегенлеге, Къуран булан амал этегенлеге шулай уллу даража бар ахыратда. Башгъалагъа айтылынмай олай, Къуранны гёнгюнден билегенлеге айтылынажакъ. Муна Гьусейн гьажи англатды, эсгерди. Къуранны агьлюлери, шолар Аллагьны агьлюлери. Аллагьны агьлюлери Аллагьу Таалагъа лап да ювукъ адамлар. Аллагьу Таалагъа лап да аявлу адамлар деген маъна. Аллагьгъа лап да гьюрметли, Аллагьгъа лап да аявлу адамлар Къуранны гёнгюнден уьйренип, даим гече-гюн Къуран булан охуп, шону булан амал этип юрюйгенлер, муна шолар Аллагьны агьлюлери. إن لله أهلين من الناس. قالوا: يا رسول الله، من هم؟ قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته. Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде айтгъан: инсанланы арасында деген Аллагьны агьлюлери бар деген. Асгьабалар сорагъан: «Я Расулаллагь, кимлердир о инсанланы арасындагъы Аллагьны агьлюлери?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Къуранны агьлюлери», — деген. Шолар Аллагьны агьлюлеридир, Аллагьгъа хас адамлардыр шолар. Къуранны гёнгюнден билегенлер, гече-гюн Къуран булан байлавлу турагъанлар Аллагьу Тааланы ягъында шолай абуру бар шоланы. Аллагьу Таала оьзю де абурлай, оьзю де гьюрметлей, дагъы сыйлай, даражалагъа гётере оланы. Аллагьу Таала шолагъа абур этмек булан да буюра. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «إن من إجلال الله تعالى إكرام ذي الشيبة المسلم وحامل القرآن غير الغالي فيه والجافي عنه». Аллагьны сыйламакъгъа, Аллагьу Таалагъа абур этмекге, Аллагьны уллу этмекге саналадыр деген Пайхаммар алайгьиссалам. Оьзюне акъ гирген, оьмюрге баргъан бусурман адамгъа абур этмек ва Къуранны гёнгюнден билеген, Къуран булан турагъан, шулай тийишли кюйде Къуран булан амал этип, шулай юрюйген, дагъы Къуранны гёнгюнден билеген адамгъа, шогъар да абур этмек Аллагьгъа абур этмекге саналадыр деген Пайхаммар алайгьиссалам. Аллагьу Таала нечик абур эте Къуранны гёнгюнден билеген адамгъа? Янгыз огъар абур этмей Аллагьу Таала. Ону ата-анасына да абур эте. Ата-анасын да сыйлайдыр Аллагьу Таала. Гьадислерде бар, къыямат гюн болгъан заманда Къуранны гёнгюнден билген адамны, Къуран булан гече-гюн шолай охуп, амал этип турагъан адамны ата-анасына Аллагьу Таала башына таж гийдирежек деген. Дюньядагъы гюнню шавласындан да, ярыгъындан да гючлю, арив, шолай шавласы булангъы таж гийдирежек деген Аллагьу Таала. Она Аллагьны ягъында шолай абуру, сыйлылыгъы бар. Дагъы Къуранны гёнгюнден билегенлер. Шолай Аллагьу Таала мунда чыкъгъан гьафизлеге де шолай Аллагьу Таала рази болагъан кюйде, Аллагьны ягъында шолай гьюрметли, гьюрметли булангъы гьафизлер болсун. Ата-аналарына да шолай таж гийдирсин Аллагьу Таала къыямат гюн оланы. Шолай бизин юртдан да Магьди Абдуллагьажи эсгерген кюйде, Шулай Аллагьгъа макътав, гьафиз бар. Сююнюп, шу мажлисге ортакъчылыкъ этмеге гелгенбиз биз де. Бизин юртда да уллу насип, уллу яхшылыкъ, уллу ниъмат, шулай гьафиз чыкъмакъ. Аллагьгъа макътавлар болсун. Бу Магьди юртда да охуй эди. Гиччи заманындан башлап, дагъы булар арив Къуранны къадрин билеген ожакъ, Магьдини ожагъы. Ата-анасы шолай гьайын этип, гиччи заманындан башлап Къуран булан дагъы байлап, булай биздеги Уьчтели Къудратулла гьафиз, бу да къарады, загьмат тёкдю. Шулай гьатта атасы булан шулай мушавара этди. Гьай, школагъа да бара, уьйдеги тарыкъ герек, уьйдеги къуллукъ да тапшурулуп къала яшлагъа. Дагъы бир онгача шулай гече-гюн турагъан, Къуранны гьифз этеген ерге салсакъ деп ойлашып, шунда Халимбек авул мадрасаны шуну арив гёрюп, дагъы шунда салынгъан эди Магьди. Бары да шунда, шу мадрасагъа, мадрасаны гьайын этегенлеге барына да баракалла билдиребиз. Аллагь рази болсун барына да. Мадрасаны ишлегенлеге де. Башына шу Абдулла гьажиге, имамына, дагъы Уьчтели Жалалутдинге, бары да шунда гьар не якъдан гьайын этегенлеге, кёмек этегенлеге барына да Аллагь рази болсун. Барына да Аллагь савлукъ берсин, я Аллагь. Дюнья ахыратны яхшылыгъын барына да Аллагь насип этсин. Аллагьу Таала мунда чыкъгъан гьафизлеге де оьзлер турагъан ерде, оьзлени жамаатларында дагъы Къуранны охутуп, Къурандан гьифзге уьйретип, шулай жамаатына пайдалы имамлар болмагъа Аллагь насип этсин. Мунда чыкъгъан гьафизлеге де, чыкъгъанларына да, чыгъажакъларына да, барына, жамаатына пайдалы уланлар болмагъа Аллагь насип этсин. Аллагьу Таала барыбызны да басгъан аякъларыбызны Аллагь сувапгъа язсын. Аллагьу Таала шу оьзюню сыйлы каламындан, Къурандан бизин айырмасын. Дюньяда да, ахыратда да. Къуранны кёп сюймеге Аллагь насип этсин. Гече-гюн Къуран булан турмагъа, Къуран булан амал эте туруп, шулай иман булан дюньядан гёчме Аллагь насип этсин. Ахыратда да Къуранны шапааты булан Аллагьу Таала бизин женнетге гийирсин, я Аллагь. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан, Къуранны охугъанлагъа къыямат гюн шапаат этежек деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шапаат эте. Шолай валилер, Аллагьгъа ювукъ Аллагьны къуллары шапаат эте. Шолай Аллагьны каламы Къуран да шапаат этедир къыямат гюн Къуранны тутгъанлагъа дюньяда, Къуранны уьйретгенлеге, Къуран булан гече-гюн байлавлу туруп, амал этип тургъанлагъа Къуран да шапаат этежек. Шолардан болмагъа барыбызгъа да Аллагь насип этсин. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагь. Аллагьу акбар! Аллагьу акбар!